This teaching Esta enseñanza is based on a book that is about to be released next year está basado en un libro que se va a hacer soltar el año que viene, called the Besorah, que se llama el Besorah, according to the Anusim. de acuerdo al Anusim. In this particular book, we're looking from Genesis all the way to Revelation, Y actually, en este libro estamos mirando de Génesis hasta Revelación, of prophecies de profecías that have to do with the Sephardim que tiene que ver con el Sephardim and the Anusim y el Anusim, as related to the end times según se relatan los tiempos finales and our Jewish rabbis. y nuestros rabinos judíos. So please pay close attention. Así que presten atención. If we want to learn anything related to the future, Si queremos aprender algo del futuro, we have to look at the past. tenemos que mirar al pasado. And when we want to understand the Anusim Y cuando queremos entender el Anusim and the Sephardim, y el Sephardim, we need to first of all acknowledge tenemos que reconocer that is a miraculous story. que es una historia fantabulosa. Before we deal with the scriptures, Antes que breguemos con las escrituras, I want to give you a brief history lesson. quiero darte una historia breve. It's maybe your heritage, A lo mejor es tu herencia, but you might not even aware. pero a lo mejor ni lo sabes. Remember that Judaism, the Jewishness in Spain and Portugal, Acuérdense que el judaísmo que estuvo en España y en Portugal, prior to the Spanish Inquisition, antes de la Inquisición, was the spiritual center of all Judaism. fue el centro de la espiritualidad del judaísmo. I am a half Sephardic Jew. Yo soy un sefardí judío. Where is my family from? ¿De dónde es mi familia? They are from Iraq. Son de Irak. How come we call Sephardim? ¿Y por qué nos llamamos sefardín? Because if I trace it back, Porque si lo busco hacia atrás, my family somewhere down the line came from Spain. mi familia vino en la parte trasera de España. But most of the Jewish people were forced to leave Spain. Or they were forced to leave Spain or to convert. Muchos de los judíos fueron obligados a irse o convertirse. As a matter of fact, in the year 1492, Y en el año 1492, that's the year that we call it the evacuation out of Spain, ese fue lo que se llama la evacuación de España. the Jews were giving a mandate Los judíos le dieron una decisión, to convert, que se conviertan to die, o mueran, or to leave. o que se vayan. It was a pretty difficult time to be a Jew during this time. Fue una situación difícil en estos tiempos ser judío. I want to look with you for a few moments Quiero mirar con ustedes unos momentos at the power. Remember, the first message was titled "The Power to Return." el poder. El primer mensaje fue el poder de retornar. I want to make a statement already up front. Quiero decir algo al principio aquí. Some of the Sephardim and Anusim already returned, Algunos de los Sephardim y Anusim ya han regresado, but many didn't. pero muchos no. Many were converted. Muchos fueron convertidos. Many lost their Jewishness. Perdieron su judaísmo. But I actually want to focus for a little bit on those who managed to return. Pero quiero enfocarme en aquellos que pudieron retornar. How did they return? ¿Cómo retornaron? What did they do? ¿Qué hicieron? This is important. Esto es importante. I guess I would like to start Creo que voy a empezar with a picture for you. If you can go to the next slide, please. con una foto. Anybody know what this building is? ¿Alguno sabe qué es este edificio? Anybody knows? ¿Alguien sabe? Arguably the most famous synagogue in all of Europe. Es la sinagoga más famosa en toda Europa. You all Sephardim Anusim, you don't even know what this building. It's a shame. It is the great Portuguese synagogue. Es la sinagoga portuguesa. This is arguably the most important synagogue in Europe. Esta es la sinagoga más importante en Europa.
that was established as the center of all the Anusim que fue el centro de todos los Anusim, that escaped Spain and Portugal. que escaparon España y Portugal. The building is still standing today. El edificio todavía está de pie. It's interesting enough that behind the building there is a train track. Detrás del edificio hay unas vías de tren. That's where they used to take the Jews straight to the Holocaust concentration camp. Ahí es donde llevaban a los judíos a los campos de concentración, Right behind it. detrás del edificio. The building, El edificio, this synagogue, esta sinagoga, was established fue establecida in the year 1674. Very important year. fue establecida en el 1671. We're going to learn a little history. Make yourself a note. Vamos This a hacer aprender synagogue was historia en established, algunas notas. and it says, my house will be called a house of prayer there. Y dice, mi casa será una casa de oración. And they have in Gematria, it's equal 1674. It's quite amazing. En la gematria es igual a 634. Now, I want you to understand how we got to this building. This is going to be important to this discussion. Tenemos que entender cómo llegamos a este edificio porque es muy importante para la discusión. A lot has been happening in Europe around those years 1674. Muchas cosas estaban pasando en Europa en ese año. As a matter of fact, this is right next to it. Y al lado, There is a building that's called the Etz Chaim Library. que se llama el Ex Chaim Library, la librería Ex Chaim. By the way, one of the amazing things about the synagogue, I should say, Y una cosa asombrosa de la sinagoga, it is all, there's no electricity in this building up to this day. no hay electricidad hasta hoy día. They light it with candles. Lo encienden con velas. And you can imagine it gets quite freezing at winter. Y se pone bastante fresquecito en el invierno. And the entire building is like a compound. Y es como un A compound. compound, A un campus. campo. There is a mikveh. Un mikvah, hay un mikvah. There is a place to do slaughtering. Hay un lugar para hacer sacrificar los animales. There is a bet midrash. Hay Bet Midrash. Everything is there in this giant compound. Todo está ahí en este campamento. And the story behind this building, Y la historia detrás de este edificio, the model behind this building, el modelo detrás de este edificio, I believe needs to be the model for the Anusim return today. tiene que ser el modelo para Anusim regresar hoy día. Pay attention. Presten atención. As a matter of fact, Es más, by the way, we welcome those who watch online. I forgot to mention. estamos dando una bienvenida a aquellos que están viendo en el internet. Yeshua Ben David Congregation, Virginia. If you are in Virginia, come and visit them. Besorah Ben David en Virginia, ven a visitarlos. 10 years before this established, 10 años antes que haberse establecido, or actually a little bit further than that, maybe 15, 20 years before that, además, vamos a decir 20 años atrás, we had a man rise up in Europe. un hombre se levantó en Europa. His name was Shabtai Tzvi. Su nombre fue Shabtai Tzvi. Everybody ever heard the name Shabtai Tzvi? ¿Alguien ha escuchado ese nombre? Thanks God, my students here, they Los know estudiantes something. saben. Part of this thing is learning Judaism, so you know the history of the Anusim. Esto parte es aprender la historia para ser Anusim. You can't say you're Anusim if you don't know your history, so learn the history. No pueden ser que son Anusim si no saben su historia. Shabtai Tzvi was a very smart man. Shabtai Tzvi era un hombre muy inteligente. He was a great rabbi. Era un gran rabino. But he had one problem. Pero tenía un problema. He thought he was the Messiah. Él creía que él era el Mesías. So he opened the book of the Zohar, Así que abre el libro del Zohar, the Kabbalah, el Kabbalah, and he started to find clues y empezó a encontrar claves that pointing to him being the Messiah. apuntándolo a él siendo el Mesías. And he started to go all over Europe Y empezó a ir por toda Europa and claiming to be the Messiah. reclamando ser el Mesías.
And half of Europe, y la mitad de Europa, half of the Jewish people in Europe accept him as the Messiah. y la mitad de los judíos en Europa lo aceptaron como el Mesías. As a matter of fact, Y es más, all those treasures y todos esos tesoros of the very first Anusim community de la primera comunidad de Anusim is still there. todavía está ahí. I had the privilege as a researcher Tuve el privilegio como un investigador they keep them deep underground. que lo mantienen bien profundo en la tierra. They have 6 stories underground 6 pisos bajo tierra. where they keep it. ¿Y dónde lo mantienen? And they keep the letter. Y mantienen la carta. This is 8 years, or I should say 8 years. This letter was written in the year 1666. Esta carta fue escrita en el 1666. So this is 8 years before the synagogue has been established. Esto es 8 antes de que la sinagoga fuera establecida. It's the letter that was written Fue la carta que fue escrita to Shabtai Tzvi to Shabtai Tzvi, from the Anusim community. de la comunidad Anusim. We have the original letter. Tenemos la carta original I actually had the privilege of holding it in my hand. y tuve el privilegio de aguantarla en mis manos. You would like to see what it looks like? ¿Quieren ver cómo se parece? Go to the next slide. This is the actual letter Esta es la carta of the very first Anusim community. de la primera comunidad Anusim. You cannot read Hebrew probably very well, A lo mejor no pueden leer el hebreo muy bien, but I want to point a couple things for you. pero quiero señalarle unas cuantas You cosas. see in the first top paragraph, the name Shabtai Tzvi mentioned twice. Sí, se menciona 2 veces. It says that it's called Yeshuat Meshicho. Y se dice Yeshua Mesijo. They call him the salvation, the Messiah. Le llamaban el Mesías. And they asking him in this letter, Y le preguntan en esta carta, as you can notice, all the signatures, que pueden ver todas las firmas all the Bnei Anusim. de los Anusim. And notice also the writing. Y las escrituras It's Hebrew, es hebreo, but it's mixed with Ladino scripting of the language. pero está mezclado con las escrituras de ladino. And it's signed by somebody named Eliyahu Michael Yehuda Leon. ¿Se te ríen? It's signed by somebody, the head of the community. His name is Eliyahu El nombre que firmó esto es Eliyahu, Michael Mijael, Yehuda Yehuda, Leon. León. May his memory be blessed. He's already died, but Que su he memoria sea bendecida. he was the head. Pero él fue la cabeza. And in this context of the letter, moreover, the letter, I read it 200 times. Y en este contexto lo leí muchas veces. In the context of the letter, En el contexto de la carta, remember, acuérdense they're Bnei Anusim. que son Anusim. And they're asking him, when are you going to come and save us? Y le están preguntando cuándo van a venir y nos van a rescatar y salvar. We know you're the Messiah. Sabemos que eres el Mesías. When are you coming? ¿Cuándo vienes? It was amazing. They expected him to come Es asombroso. Esperaban que él viniera to redeem them, para rescatarlos, a redimirlos, to complete their salvation. para completar su salvación. The problem was, El problema es, if you know what's happening all over Europe, all over the world, si saben lo que está pasando por toda Europa y en todo el mundo, which empire is in power ¿qué imperio está en el poder? during the 1600s? En los 1600, The Ottomans. los otomán. The Ottoman main religion is Islam. La religión de ellos es Islam. Well, he believed, Shabtai Tzvi believed to be the Messiah. Él creía que él era el Mesías. So he went to the head sheikh, not sheikh, forgot, to the Turkish king. Fue al rey turco And he said to him, let my people go. y le dijo, deja que mi gente se vaya. Don't laugh, I'm telling you the truth. Esta es la verdad. Let them go to the land. Que se vayan a la tierra. Because he knew that the Messiah going to resemble Moses. Y sabe que el Mesías va a ser igual que Moisés. What do you think the Turkish king did? ¿Y saben lo que hizo el rey turquío? He says, I'm giving you 2 options. Te doy 2 opciones. Either convert to Islam Te conviertas a Islam
or be beheaded. o te cortamos la cabeza. What do you think Shabtai Tzvi chose? ¿Y saben qué escogió Shabtai? He converted to Se Islam. convirtió a Islam. And that was nearly a death blow to the Anusim community. Y eso fue un golpe a la comunidad de Anusim. It was such a shock in Europe Fue una cosa asombrosa en Europa that over the next 50 years, que en los próximos 50 años it was illegal for Jews era ilegal para los judíos to study from the Kabbalah. que estudiaran del Kabbalah. You understand? ¿Entienden? This particular community Esta comunidad en particular have went from hardship to hardship, from difficulty to difficulty. fue de tiempos difíciles a dificultad y más dificultad. Yet they ended up being the strongest Pero terminaron siendo los más fuertes, Jewish community la comunidad judía in Europe en Europa and all over the y world. por todo el mundo. The question is, how did they do it? La pregunta es cómo lo hicieron. What can we learn from them? ¿Qué today? podemos aprender de ellos? We're going there. Vamos a llegar ahí. But you feel that's happened. This letter was sent 8 years before the synagogue was established. Esto fue mandado 8 años antes que se estableciera la sinagoga. We need to understand Tenemos que entender what the Inquisition brought. lo que trajo la Inquisición. How many of you heard about a man named the Rambam, ¿Quién sabe y ha escuchado al Ramban? also known as the Maimonides? Eso se llamaba el Maimonides. Rambam is arguably the most important rabbi that came out of Spain, Sin argumento es el rabino más importante que salió de España and he wrote 14 volumes y escribió 14 volúmenes that called Mishneh Torah. que se llama Mishneh Torah. He wrote it in the 1200s, Lo escribió en los 1200. and in one of the volumes of Mishneh Torah, En uno de los volúmenes del Mishneh Torah, dealing specifically with the coming of the Messiah, pregando específicamente con la venida del Mesías. he's speaking about the fact that the Messiah will come and he will establish the temple. Hablando de que el Mesías va a regresar y establecer el templo, And I would say, except to the Bible and the Talmud, y excepto en la Biblia y el Talmud, Mishneh Torah is probably the most authoritative Jewish book of Halakha, Mishneh Torah es el libro de más autoridad del halajá, because he took the volumes of Talmud and he codified it into a certain uniform Jewish view. It's amazing what you are. lo condensó a un set de libros para los judíos. In the same place En el mismo sitio where the Anusim were building their synagogue, donde los Anusim estaban haciendo sus sinagogas, they also hold también aguantaban, the copy. There's actually original manuscript también tienen el manuscrito original of Rambam work. de Rambam work. Okay, this is arguably the most important Jewish artifact we have from the Inquisition. Este es el artefacto más importante que tenemos de la Inquisición. I would like to show you what it looks like. Y quiero enseñarle cómo se ve. This is what it looks like. Este es. This is the end of chapter 11 when he's speaking about the Messiah. Ese es el final del capítulo 11 cuando habla del Mesías. Now you notice here, this is not just a photo. I held those things in my own hand. Yo aguanté eso en mis manos. Notice the black. Mira lo negro. What do you think the black is? ¿Qué creen que es esas marcas negras? Anybody want to take a ¿Alguien guess? quiere tomar una adivinación aquí? It was burned. Fue quemado. From the 1200s, De los 1200 1300, the persecution of Jews started. a los 1300 la persecución de los judíos había empezado. Who got a hold of the Rambam work? ¿Quién agarró los trabajos del Ramban? The Catholic Church. La Iglesia Let's be Católica. accurate. The Catholic didn't like what he had to say about the Messiah in certain area. Los católicos no les gustaba lo que tenía que decir en algunas cosas del Mesías, So they tried to burn it down. así que trataron de quemarlo. As a matter of fact, I had the full thing, and you see
page after page after page where the Catholics try to burn down the word of our beloved rabbis. Y él tenía en sus manos y había página tras página que los católicos trataron de quemar las escrituras del rabino. How ironic it is Qué ironía es that this treasure que este tesoro ended up with the sons and daughters of the Anusim, terminó con los hijos y las hijas de los Anusim. the same place that brought this calamity to. El mismo sitio que trajo esta calamidad. Please understand. Entiendan esto. On the physical, En lo físico, what happened in the Inquisition, what took place in the Inquisition, en lo físico, lo que ocurrió en la Inquisición is not any different than what Hitler did in World War II. It's equivalent. no es diferente en lo que Hitler hizo en la Segunda Guerra Mundial. Es equivalente. It's even worse Es peor. because he tried to burn down they tried to burn down Jewish writing. Porque trataron de quemar las escrituras judías. As a matter of fact, I am going to be in Italy in October to do another conference with the Sephardim and the Anusim there too. Y en octubre va a estar en Europa haciendo una conferencia con los Sepharim y Sephardim. They have a room about this big. Un cuarto como así de grande. It's a beautiful marketplace. Es un mercado fantástico. It's called the Book Corner. Se llama la esquina del libro. The Catholic Church used to bring all the Jewish books there, La Iglesia Católica traen todos los libros aquí, throw them all into a giant pile, lo tiraban en una montaña and make a giant bonfire. y hacían un fogón. The fact that this has been preserved, Y el hecho que esto fue preservado it's nothing short of a miracle. es prácticamente un milagro. As a matter of fact, let me tell you how the miracle continued. Y déjame decirle cómo sigue y continúa el milagro. In 1941, Hitler invades Holland. En 1941, Invade Holland. Hitler. invadió a Holanda. And what is the first thing he's going after? ¿Y qué es lo primero que fue a buscar? The book collection. La colección de los libros. Do you know how many books there are in the library? ¿Sabe cuántos libros hay en la librería? 30,000 rare Jewish books. 30,000 libros raros. First edition. Primera edición. Hitler get excited by it. Hitler se emocionó. He takes all the book, every single one. Coge todos los libros. He puts them in those giant containers. Los pone en unos vagones And he take it back to Berlin. y lo lleva para Berlín. When the war was over, Cuando la guerra se acabó, guess what? adivinen qué. They found the containers. Encontraron los vagones. And guess how many books were missing? ¿Y cuántos libros estaban faltando? Not even one. Ni uno. Every book returned. Todos los libros retornaron. Every single one. Todos los libros. Because those are the voices of our people. Porque estas son las voces de And the nuestra God of Israel lives. El Dios de Israel vive. And most of these books have to deal with Anusim. Y muchos de estos libros tienen que ver con el Anusim. If you speak Spanish, Si habla español, you can go to the library. puede ir a la librería. They probably won't let you in A lo mejor no te dejan entrar, unless you take me with you. a menos que lo lleves a él. And you can read the account of what it means to be Anusim when they just got there. It's Y amazing. pueden leer lo que era ser un Anusim cuando llegaron ahí. They have books in English and Spanish or Portuguese. Tienen libros en portugués y en español. Many books. Muchos libros. And a matter of fact, Es más, vamos a decir, 30% of the book have yet to be researched thoroughly. You know that? 30% de los libros todavía no han sido rebuscados. So please understand when they left Spain and Portugal, Cuando se fueron de España y Portugal, they're not just going. They were fleeing. They were running for their life. no estaban sencillamente yéndose, sino se estaban corriendo por sus vidas. Now, I want you to see this. This is actually a picture. I took it for you. Quiero que vean esto, es una foto que yo tomé. That's where they keep all the treasures. Ahí es donde mantienen todos los tesoros. Look what it says, treasure chambers. Dice el compacto de los tesoros.
And it's going way, way deep underground. bien profundo en la tierra. And you find all the works of the Anusim in this place. Y encuentran todos los trabajos del Anusim en este lugar. So let's get our numbers right for a moment. Así que vamos a entender nuestros números correctamente. 1492, 1492, they start to leave. They leave empiezan a before, irse. but that's when this mass evacuation taking Cuando se place. fueron en grupos grandes, Many people took upon themselves Christian names. muchos cogieron nombres cristianos. Matter of fact, one of the most common names for the Anusim Uno de los nombres más comunes del Anusim, is the name Christian. el nombre cristiano. Usually it's a code word somebody named Cristiano or Christian, it means they're actually Jewish. Y era como un nombre código para decir que en realidad son judíos. 100 years later, 100 años después, they're starting to get to Amsterdam. van a empezar a llegar a Amsterdam. Now the question is, La pregunta es, why did they choose Amsterdam? ¿por qué escogieron Amsterdam? The different that they chose Amsterdam La razón por la cual escogieron Amsterdam, because during this time the church in Amsterdam porque durante en este tiempo la iglesia en Amsterdam was fighting against the Catholic Church. estaba peleando en contra de la iglesia católica. So as long as they're going against Catholics, it's safe for the Jews. Así que si están peleando en contra de los católicos, está bien para los judíos. Now listen, Ahora escuchen. they come in the late 1500s. Vienen en la última parte de los 1500, All Bnei Anusim. todos los Bnei Anusim. They lost. How long do you think it took them to lose everything? ¿Cuánto ustedes piensan que les tomó perderlo todo? In terms of their language, En su lenguaje, their knowledge, su conocimiento, their Jewishness. How long do you think it su takes? judaísmo. ¿Cuánto tiempo ustedes piensan que tomó? ¿Un año, 2 años? 2 generations. 2 generaciones. 2 generations. They 2 lost generaciones. everything. Perdieron todo. Can you imagine? They show up ¿Se pueden imaginar? knowing that they're Jewish, Sabiendo que son judíos, but they know nothing. pero no saben nada. They have no knowledge. No tienen ningún Please conocimiento. understand something. When they arrive to Amsterdam, Quiero que entiendan algo. Que cuando ellos llegan a Amsterdam, they didn't run around and establish the synagogue no fueron a establecer una sinagoga because they have no knowledge. porque no tienen ningún conocimiento. All what they have is a faint memory of what their grandparents had to tell them. Lo que tienen es una memoria bien fallada de sus antepasados. Can you imagine the tragedy? ¿Se puede imaginar la Can you tragedia? imagine how much was lost? ¿Cuánto se perdió? But they have one thing. Pero tienen una cosa. They have the faith Tienen la fe. that they know who they are. Que saben quiénes son ellos. And they start to establish, Y empiezan a establecer, not synagogue, this is no important. sinagogas, esto es muy importante, They start to establish community centers, empiezan a establecer centros de comunidad. knowledge centers. They call them knowledge centers. Los llamaban centros de conocimiento. The first one established El primero establecido, 1602. 1602, It's called Kilat Bet Yaakov, Kila Bet Yaakov, the house of Jacob. la casa de Jacob. 1610, another one 1610, otro más. called Neve Shalom. Neve Shalom, el otro. 1618, the third one, El tercero, 1618, Kilat Bet Israel. Keilat Be Israel. Now they're establishing those communities, Ahora están estableciendo estas comunidades, but they establish one thing pero establecieron una cosa, that's going to change the course of the Bnei Anusim. que va a cambiar la causa del Anusim. You know what it is? ¿Saben lo que es? Not a synagogue. No es una sinagoga. Anybody know what it is? ¿Alguien sabe lo que es? It's called Etz Chaim. Se llama Esjaim. They had this huge compound. Remember, go back to the synagogue picture for a moment. Tenían un campamento enorme, But they established
right there. Imagine another compound around the corner, pero establecen otro campamento al otro lado de la esquina and they are establishing y están estableciendo a house of study. una casa de estudio. You see, they say we are not worthy to build a synagogue. Porque decían, no tenemos la honra para entrar en la sinagoga. How can we have a synagogue ¿Cómo podremos tener una sinagoga if we don't know Judaism? si no sabemos judaísmo? This is so applicable for the Sephardim today. Esto es tan aplicable para el sefardista hoy día. You're 500 years. Imagine what kind of gap you have. Si tienen 500 años, imagínense a la distancia que tienen. That 80 to 100 years. De 80 a 100 años. And they already said, no, we cannot have a synagogue. We don't have a rabbi. No podemos tener una sinagoga, no tenemos un rabino. So before they established all of those centers in the year 1590, Antes de establecer estos lugares en 1590. so they're coming there. ¿De what? They're coming to Holland. Vienen a Holanda. The very first thing they establish, Lo primero que establecen it's the Etz Chaim Library. el Eschaim, la librería Eschaim. The pictures I show you is from the Etz Chaim Las Library. fotos que le enseñé eran de la librería Eschaim. And they become obsessed. Y estaban obsesados, You know what they become obsessed with? obsesionados. Do you know what they become obsessed with? ¿Sabe por qué? Reclaiming their Jewish identity. Reclamando su identidad judía. They start to collect anything that have to do with Judaism, Empezaron a recolectar todo lo que tenía que ver con judaísmo, Hebrew, hebreo, Torah, la Torá, and they establishing with knowing nothing, absolutely nothing, y establecen sin saber nada the biggest la más grande Jewish center in Europe. centro judío en Europa. You want an example of what you need to do now? Esto es un ejemplo de lo que ustedes tienen que hacer ahora. You need to, if you truly believe Si sinceramente creen that you are Ben or Bat Anusim, que si son Ben o Bat Anusim, you need to do exactly tienen que ser what exactamente they did. lo que ellos hicieron. You see, the question that's going in my mind, they came so spiritually bankrupt. Pero la pregunta que tengo en mi mente es que vinieron tan en su mente en bancarrota, They lost so much. perdieron tanto, How were they able to establish it again? ¿cómo lo van a establecer otra vez? Then so found in this Torah portion this week, Y en la Torá, la porción de la Torá en esta semana, they did not accept their present state. They did not accept their present state. no aceptaron su condición en el presente. And they were saying the future become our present. Y dijeron, el futuro se convierte en nuestro presente. Remember, that's what the word re means. The future is becoming our present. Y eso es lo que la palabra re significa. El futuro se convierte en el presente. They understood why. You see, Entendieron the por qué. thing that they understood Lo que ellos entendieron is why. es el por qué. The how came afterwards. El cómo vino después. And as a matter of fact, let me show you that they understood why. Y déjame enseñarle que entendieron por qué. I think this is in Portuguese. Creo que esto es portugués. Anybody here speak Portuguese enough to read something from it? ¿Alguien lee portugués? ¿Bastante para leer? Maybe? A lo mejor. Maybe? Aaron, can you try this? I think it's in Portuguese. Go to the next slide. Is this Portuguese or Spanish? It's Portuguese. It is Portuguese. It's better be Portuguese. Your Majesty and Wait, speak. Your Majesty. Your Majesty. Yeah. Tu Majestad. The Queen of La Reina. the lower countries Wait, let me listen if what she's saying is right because I have the Hebrew. Oh. and your royal consort, a serene, and the two serene princesses, your daughters, the serene princess, Madame Suame. Yes, it's close. It's close. You have the first part. Let me tell you what the second part says. Déjame decirte lo que dice la segunda parte. Estaba muy cerca. Melech Malchem. This is the very first
Portuguese Siddur that they put together. Este es el primer sidur portugués que ponen. A prayer book Un libro de oración that they put together, praying in Hebrew and Portuguese. que era en portugués y en hebreo. So it took them 2 generations. Entonces tomó 2 generaciones. You want to know how long it's going to take? It's going to take 2 generations to bring the Anusim back. Va a tomar 2 generaciones para retornar el Anusim. They're coming back 1590. Vienen en 1590. In the year 1674, they established the synagogue. En 1674 establecen la sinagoga. How many years that? That's 80 years. Son 80 años. In 80 years, they lost everything. En 80 años perdieron todo And in 80 years, they gained y everything. en 80 años lo recuperan. So some of you here in the room, O sea, así que algunos de ustedes en este cuarto hoy, you might not see the Anusim fully return in your lifetime. no, a lo mejor no van a ver el Anusim retornar en su vida. Unless you're willing to be here for the next 80 years. A menos que están dispuestos a estar aquí por los próximos 80 años. But believe me when I tell you, Pero tengan y crean cuando le digo, they had the vision for their grandchildren. ellos tenían la visión por los nietos. Just as you need to have the vision for your grandchildren today. Así como ustedes tienen que tener la visión para sus nietos hoy día. They're not going to have all this garbage because they're going to raise in Judaism already. Y no van a tener toda esta basura porque van a ser crecidos y indoctrinados en el judaísmo. Look what the second part says. Mira lo que dice la segunda parte. Melech Malchei Hamlachim Berachavav, King of Mercy, El rey de la misericordia, Yishmarem vayechiem, may he save them and resurrect them. que los salve y los resucite. Mikol tzara v'nezek yatzilam, from every trouble and calamity, he saved them. De toda tribulación. Remember, this is calamidad. prayer in the very first Portuguese synagogue in the year 1674. Listen to this. Esto es en la primera sinagoga de 1674. Escuchen. King of glory in his mercy. El rey de su gloria y su misericordia. May he will exalt the star of their battle, Que salte la estrella de su batalla. and may he prolong their days Y que prolonguen sus días. upon the governance. Okay? To do favor with us. De su convenio para hacer favor con nosotros. But look what they say in the prayer. Pero mira lo que dice en la oración. With all of Israel, our brothers. Con todo Israel, nuestros hermanos. You see how they refer to Israel as their brothers? Ve cómo hacen referencia a They Israel como don't sus say we hermanos. are Israel, they say they are our brothers. Dicen que son nuestros hermanos. Because they're finally coming back. Porque al fin están retornando. You see, this is quite amazing. Eso They es still asombroso. have some of the identity baggage upon themselves, but they have finally recognized this. Todavía tienen esa historia en su ser y lo reconocen. In their days Y en esos días, and in our days, y en los días de nosotros, may Judah will be saved que Judá sea salvado. and Israel will be saved. Y Israel sea salvado. As it says, Como dice, a Redeemer will come to Zion. un redentor vendrá a Sion, Let it be our will, que sea nuestro deseo, and let us say amen. y que digamos amén. In essence, they understood, Ellos entendieron, they got the why down. tienen la razón. Why did they want to return? ¿Por qué querían regresar? So all of Israel will be complete Para que todo Israel sea completo and that the Mashiach will come. y que el Mesías The regrese. only reason we need the Anusim and Sephardim to return Y la única razón por la cual necesitamos el Anusim para que regresen, is that Israel will be saved. para que Israel sea salvado. And this is important. You need to understand this is a prophetic thing. Y esto es una cosa profética. And I want you to know, I sat and spent hours reading what it was for them when they established the Etz Chaim library, for Y yo example. pasé horas estudiando a ver cómo es que el Anusim iba a establecerse. They felt deficient. Estaban deficientes, They felt inadequate. no se sentían adecuados. And what did they want to establish? ¿Qué querían establecer? If you want to share knowledge, what do you do today? You put it on the
on Rabbi Google. Si quieren repartir conocimiento, ¿dónde lo ponen? En el rabino Google. There is another good rabbi, Rabbi YouTube. Go there, you find anything. Hay otro rabino, se llama rabino YouTube, ahí lo encuentran todo. If you want to share something today, it's on the internet. Si quieren compartir algo, está en el internet. 500 years ago, 500 años atrás, if you wanted to share knowledge, how would you do it? si querían compartir, ¿cómo lo hacían? Book. Con los libros. But if you want to release a book, Pero si querían soltar un libro, what do you need to have? ¿qué tenían que tener? A printing house. Una prensa. What do you think the very first thing the Anusim established? ¿Y qué creen que los judíos y el Anusim establecieron? The largest Jewish printing house was established by the Anusim. La empresa más grande establecida por el Anusim. And a matter of fact, Y es más, vamos a decir, the most important books los libros más importantes always have at the bottom siempre tienen abajo, en la parte de abajo, Amsterdam edition. la edición Amsterdam. And a matter of fact, Y es más, vamos a decir, it became so successful y fue tan exitoso that Jewish people from all over Europe start to come to que Amsterdam, los judíos de toda Europa vinieron a Amsterdam and they start to use the printing house called the Amsterdam printing house. y empezaron a usar la empresa de Amsterdam. That was amazing. Eso fue asombroso. Can you imagine? ¿Se pueden imaginar? Everybody start to come and want to publish it, Todo el mundo quiere venir y a publicarlo. and they're happy as they can Están be contentos because they get all the knowledge. porque tienen todo el conocimiento ahora. What do you think happened? ¿Y qué creen que pasó? Here you are 80 years later. Aquí tienen 80 años después. The synagogue was established. La sinagoga fue establecida. Everybody know about the great Portuguese synagogue. Todo el mundo sabe de la gran sinagoga portuguesa. But the real success was not the Portuguese synagogue. Pero el éxito no fue la sinagoga. The real success was the Etz Chaim library, the knowledge center. Pero el éxito en realidad fue la librería Etz Chaim, el centro de conocimiento. The real success was the vision that they said the future son in the second that we recognize who we are. El That's when éxito es cuando reconocemos quiénes somos nosotros. I know very quickly who is Ben Anusim, who is not. I don't need DNA. Yo sé inmediatamente quién es Anusim. Yo no necesito el ADN. When I see Sephardim tell me that they are Anusim Cuando veo un Sephardim que dice que es Anusim and they continue to live like y Christians siguen viviendo como cristianos and they don't change their life, y no cambian sus vidas, I know that they're not one of us. no son como nosotros. Only when those Solamente cuando aquellos who become obsessed que son obsesados, of obtaining their identity, obsesionados gaining their identity, de recobrar su identidad, are truly belong to the house of Israel. son en realidad los que van a pertenecer a la casa de Israel. And I meet plenty of them. I Yo do. conozco muchos. What about you? ¿Y tú? You can learn something valuable from history, something so great. Y pueden aprender algo muy valoroso de la historia. Remember what I told you though, it's not going to be easy. Pero acuérdense que no va a ser fácil, es lo que yo le dije. Let us understand it a bit in a sense of prophecy for a moment. Vamos a entender esto en una forma profética por un The momento. Anusim and the Sephardim need to understand El two things. El Anusim tiene que entender dos cosas. Number one, Número uno, what is the role? ¿cuál es el rol? What is their purpose? ¿Cuál es su propósito? And number two, how are they going to fulfill it? ¿Y cómo lo van a hacer? This is the two questions I would like to challenge you with today. Estas son dos preguntas que le voy a poner en este día. Let's try to answer them. Vamos a tratar de contestarlas. Now, what about the scripture? This is a little bit about history. We're going to get back to history in a minute. Esto es escritura y vamos a retornar a la historia un momento, I don't know about you, but for me, that's pretty amazing. pero para mí es asombroso To know that God has such a mercy upon them. que Dios tuvo tanta misericordia sobre ellos. So then, what happened next, by the way, just to continue, Entonces después, lo que pasó después, the Ashkenazic rabbis all over Europe start to ordain rabbis among the Anusim.
Entonces los rabinos Ashkenazi empiezan a ordenar rabinos Ashkenazim. And what do you think happened 60 years ¿Y later? qué pasó 60 años después? They start to look like Ashkenazi. Empezaron a verse como Ashkenazi. Yeah, they don't look anymore like Sfaradim. Ya no parecen Anasim, Yeah, they look Ashkenazi. ven Ashkenazi. And it's true. Y es verdad. Many rabbis from Ashkenaz, they're actually from the Anusim too. Muchos rabinos Ashkenazi son de Anusim también. And then you ended up having one of the largest, most thriving Jewish community Y entonces tuvimos una de las comunidades más grandes, exitosas judías in all of Europe. en toda Europa. Sadly, the story of what happened in Amsterdam Tristemente, lo que pasó en Amsterdam, is just a fraction que una fracción of those who were lost and left and converted. Because, after 2 generations, that's it. Your grandchildren don't even know that. porque muchos que habían convertido ya ahora ni los niños se reconocen, And that's a tragedy. y es trágico. How harder it is to retain or to reclaim identity 400 or 500 years Qué later. difícil es recobrar la identidad después de 400 y 500 años después. What about the Torah? ¿Y qué es la de la Torah? You see, I love the fact that they answered it into their morning prayers. Y me gusta que lo pusieron en las oraciones de la mañana. That's why when Shabtai Tzvi did not come, they were upset because they thought he's going to rapture them to Zion. Por eso es que pensaron que el rabino lo iba a raptar a Sion. Estaban enojados. What about the Torah? ¿Y la Torah? What about the prophets? ¿Y los profetas? Do they have anything to say about the Anusim? ¿Tienen algo que decir del Anusim? Absolutely yes. Claro que sí. Let me take you Déjame llevarlos to a few passages algunos pasajes so you understand para que entiendan that this is not just a theory, que esto no es sencillamente una teoría. but this has been prophesied from the days of Moses. Que esto fue profetizado de los días de Moisés. Let's go to the book of Vayikra, Leviticus. Let's go to the next slide. Vamos a Beikra, al libro de Levíticos. It says, but Pero you shall perish among the Goim. You will be scattered and perish among the Goim. van a morir entre medio de los dos Goim, And the land of your enemies y la tierra de tus enemigos will consume you. te va a consumir. There is a real dilemma in Judaism. Hay un dilema en el judaísmo. Whether or not the scatters will return Si los que están esparcidos van a retornar or not. o no. You find both opinions. Encontramos las dos opiniones. I think I want to reconcile those two opinions to you. Quiero Would you- reconciliar estas dos opiniones. As a matter of fact, look Vamos a mirar what Rashi wrote lo que escribió Rashi 300 years before the Inquisition. 300 años antes de la Inquisición. This is amazing. This was written before the Inquisition. Esto es asombroso. Esto fue escrito antes de la Inquisición. First of all, the rabbi says that Leviticus 26:38 speak of the Anusim. Our sages tell us that clearly. Levíticos, los rabinos dicen que en Levíticos 26:38 los rabinos dicen que habla de los Anusim, claramente. But then it's opened up a big problem for us. Pero entonces abre un problema muy grande para Because nosotros. it says they are going to be perished. Pero dice algo que van a morir And they're going to be consumed by the land of the enemies. y van a ser consumidos por la tierra de los enemigos. The rabbis understood that the land of the enemies is Christianity. Y ellos, los rabinos, entendían que la tierra de los the land of The land of the enemies is the Christianity. la tierra de los enemigos eran los cristianos. Listen, I don't want to get 8 mails in the emails or Facebook. I'm teaching Judaism. If you have problem with me, you have problem with the rabbis. No me manden un email porque esto no soy yo, estos son de los rabinos. But you must agree that it's fit the description. They get lost Pero tienen que estar de acuerdo de que la palabra nos dice que están perdidos in the land of the enemies. en la tierra de los enemigos. Did the Jewish people like a greater enemy than Catholicism? ¿El pueblo judío tenía algún enemigo mayor que el catolicismo? Some say Islam. Algunos dicen Islam. Yeah, it's true that modern Islam Sí, Islam es moderno, sí. is another face of anti-Mashiach. Es otra cara de antimesías.
But friends, for the last 1,000 years, Pero, mis amigos, por los últimos 1000 años, Catholicism has done things much worse el catolicismo ha hecho cosas peores. than anything you can imagine. By the way, Inquisition centers were not just in Spain. Las inquisiciones no solamente eran en España. The very first Inquisition center was put in Lima, Peru. El primer centro fue establecido en Lima, Perú. The other Inquisition center in Mexico. El otro centro fue en México. And there is one more, I forgot what it is. I had the chance to visit it. Había otro más, pero se me olvida, pero tuve la oportunidad de visitar. Where the Catholic Church put the memorabilia. That's where we burned the first Jewish woman to the ground. Y ahí es donde quemaron la primera mujer judía. So what happened? ¿Y qué pasó? Listen to what Rashi said. Miren lo que Rashi dijo. Remember, this is about the word Anusim. By the way, the word Esta es la palabra Anusim. Anusim Anusim means force, to be force. dice que la fuerza. In modern Hebrew, if you say honest, En el hebreo moderno dicen si eres honesto, honest, it's meant to be raped. que significa ser ultrajado. How ironic it is Qué ironía es that they used to rape Jewish women. que ultrajaban a las mujeres judías. Are you wondering why Jewishness? Violaban. You wondering why Jewishness go through the mother and not the father? ¿Y entienden por qué iban a la madre, no al padre? Because somebody raped a Jewish woman, they wanted the child to still be a Jew. Porque violaban a la mujer y querían un niño judío. That's a product of the Inquisition, Eso es un friend. producto de la Inquisición. Look what the Rashi says on this incredible verse from the Torah. Y mira lo que Rashi dice de esta versión de la Torá. It says, next slide, it says, when you are scattered Cuando son esparcidos among the nation, entre las naciones, what will happen to them? You or they will lose sight of each other. van a perder la visión de uno al otro. Now, it's not only that they will lose sight of Hashem, No solamente que van a perder la visión de Hashem, they will lose sight of all of Israel. que van a perder la visión de todo Israel. That's why they call lost. Por eso es que dicen que son perdidos. Because Israel is united, Israel is unified as one. Porque Israel está unido, es unido como uno. But when this Holocaust came upon our people called the Inquisition, Pero cuando el holocausto vino en la Inquisición, it caused the Anusim to be cut off from the rest of the house of Israel. causó que los Anusim fueran cortados el resto de la casa de Israel. And that's why when you saw the prayer, let's go again to the prayer, go back 2 slides. Cuando vemos la oración, When they refer to themselves, cuando se refieren a ellos mismos, and remember, this is 80 years later. estos son 80 años después. This is important. Eso es importante. They say all of Israel is our brothers, Todo Israel son nuestros hermanos, but then they say between us, between let me see it on my screen. It's let me see it. I'll find it for you. Hold on. Hold on a second. Yeah. To do goodness with us, hacer bueno con nosotros, Anusim, los Anusim, and all of Israel our brother. todo Israel nuestro hermano. You see, there is a distinction. Hay una distinción. Why? ¿Por qué? Because they lost sight. Porque perdieron la visión. But 80 years later, they're starting to find this sight Pero again. 30 años después empezaron a ver la visión otra vez. And all the Anusim become Ashkenazim, actually. Y todos los Anusim empezaron a hacer las Kinoshim. This is amazing. Esto es asombroso. God can heal you. Dios te puede sanar. God can restore you. Dios te puede restaurar. But I know it's not going to be what you want to hear. It's going to take time. Yo sé que no es lo que quieren oír, pero va It's a tomar going to tiempo. take a visionaries who will come, who want to learn properly what it's meant to be part of the house of Israel. It took them 80 years after being gone for 80 years. How long do you think it's going to take us after 500 years? Y es necesario tener la visión, y porque va a tardar 80 años y no va a ser inmediatamente. Así que ¿cuánto tiempo va a tardar tener la visión? See, they lost sight. Perdieron la visión, la But vista. now the sight returning. Pero ahora la visión está retornando. How many of you have started? You have individually, one by one, ¿Cuántos de ustedes individualmente, uno por uno, the sight returning? decidieron a retornar?
of you actually being part of Israel. de en realidad ser parte de Israel. You need to start praying. Tenemos que empezar a We orar. need a communities of Anusim, our real Necesitamos Sephardim, una comunidad de Anusim, our real communities, una comunidad de verdad, like this one in Amsterdam, como esta en Amsterdam, that will be obsessed que, for the están, knowledge, que tienen esa obsesión de sabiduría, that build a Bet Midrash, que hacen el Bet Midrash, that start to publish books, que empiezan a hacer libros so we can regain the things that have been lost. para recuperar las cosas que se han perdido. But here the Torah, next slide please, the Torah giving us a very grim picture. Pero la Torá nos da una visión muy difícil, It says they're gone que se fueron among the Goyim, entre los Goín and that's it. y eso es todo. And a matter of fact, if that's the case, Si este es el caso, that is mean, and chas v'chalila, God forbid, I don't want to say that Moses is wrong. y Dios no permita, pero yo no quiero decir que Moisés está equivocado. I don't want to contradict what the Torah says. No voy a contradecir lo que dice la Torá. But the other places, as we're going to see, the Torah says something different. Pero cuando vamos a ver, la Torá dice algo diferente. We have to reconcile it to understand it. Tenemos que reconciliar esto para entenderlo. The key word here, but you will perish among the nations. La palabra clave es van a perecer entre las naciones. Rabbi Chizkuni, Rabino Rizkuni, one of the most important 17th century French rabbis, uno de los rabinos más importantes de Francia, actually saying that this idea that they will perish among the Goyim, que iban a perecer entre los Goín. and I want you to understand Y something, quiero que entiendan algo, and I know it sounds harsh, y sé que se va a vivir un poquito difícil. but many of them took Christianity. ¿Cómo? Many of them took Christianity, upon Muchos cogieron cristianismo, but they didn't went to Amsterdam. pero no fueron a Amsterdam. They stayed, Se quedaron and they put themselves y pusieron a ellos mismos and their y families sus familias under a curse. bajo una maldición. And if you know that you have this ancestry in your blood, Y si sabes que tiene este ancestro en tu sangre, please understand, Rabbi Chizkuni say it's a curse. entiendan que el rabino Rizkuni dice que es una maldición. It's a generational curse Es es de generación that you have to break off your family. que tienes que partirlo de tu familia. Look what he said, Rabbi Chizkuni said. Mira Next lo que el slide, rabino please. Rizkuni dice. He says, Él dice, how is the translator? Okay? sweating bullets. You will perish among the nations. What's the meaning? Here is Van a what perecer entre las naciones. he said. This is the sixth curse, Esta es la sexta maldición, which is the worst curse. que es la peor. It's leading to the exile. Nos lleva a la expulsión. Where are the Anusim today? ¿Dónde están los Anusim hoy? Are they in the land of ¿En Israel? la tierra de Israel? No, they are all scattered all over the Están world. esparcidos por todo el mundo. Some are in South America, En Sudamérica, South and Central en America, Centroamérica, in en Italy, Italia, España. España. They're all over the world. todo el mundo. They call Oved, and by the way, but remember, in the Torah portion this week, Y acuérdense que en la porción de la Torah esta semana, where God works, where God donde manifests, Dios trabaja, God manifests himself in exile. Dios se manifiesta en el exilio. So that should give us all hope that although you are in exile today, maybe even under curse because what your ancestors did, it is not too late. Y entonces tenemos que tener visión, porque si todavía no es muy tarde, si hemos sido exiliados. And that's what I love about this community in Amsterdam. Y eso es lo que me gusta de esta comunidad en Amsterdam. 2 generations later, 2 generaciones después, they broke the curse. rompieron la maldición. The question is, La pregunta es, to you and everybody watching, are you willing to break the curse ¿estás dispuesto a romper that they put by the cowardly actions that put by your forefathers? That was a cowardly actions. poniendo las acciones de los antepasados? Eso fue una acción de cobardía. And here is what Chizkuni have slightly more
positive and optimistic outlook on the Anusim. Huskuni tiene una visión más optimista. He says that the word Oved, Dice que la palabra Oved, which is absolutely amazing, que es asombroso, is related to this book of Psalm chapter 119, que se relaciona con el libro de los Salmos 19, 1:19, where it says, donde dice, I have strayed like a lost sheep. me fui como una oveja perdida. In essence, what is a sheep? ¿Qué es una oveja? A sheep is somebody that doesn't, we all sheep, all of Israel call sheep. Todo Israel se llama oveja. A sheep is something doesn't know. Una oveja es algo que no sabe. And Chizkuni says, if we act like a sheep Y Hiskuni dice que si actuamos como una oveja and make a teshuvah, y hacemos un teshuvah and I say, I'm sorry like a sheep and I want to follow you, y te decimos perdón y te queremos seguir como una oveja, maybe, just maybe there is a chance for the Anusim to a lo return. mejor hay una oportunidad para Anusim retornar. Part of this Parte de return of the Anusim De retornar a Anusim, need to start with breaking the curse tiene que empezar rompiendo la maldición and repenting y al arrepentimiento. for what done in generation to generation that you might not even be aware Lo of. que ha pasado por generación a generación que usted a lo mejor ni sabe, I know it sounds weird to you. a no ser que sabe extraño. Why do I need to repent something that done 8 generations ago? ¿Por qué tengo que arrepentirme de en varias generaciones atrás? That's okay, you don't have to repent. No tienes que arrepentirte. If you are happy in staying in exile, Si te estás contento en el exilio, this verse in the Torah este verso en la Torá is scary. es asustoso, And a matter of fact, espantoso. there's a very interesting discussion in the Talmud. Hay una discusión en el Talmud, If you don't know what the Talmud y is, si no saben lo que es el Talmud, the Talmud is not bad. no es malo, The Talmud is not evil. no es diabólico, The Talmud is our treasure es nuestro tesoro, that is given us to where I can understand difficult verses, que nos ha sido dado para entender versículos difíciles, like this verse como este versículo in Leviticus 26. en Levíticos 26. Listen to this conversation. Escucha esta conversación. That will help you. You will recognize some of the names. Van a reconocer algunos de los nombres. Rob says, Rabs dice, I am afraid of the verse. He said, it's scaring me. tengo miedo del verso, me asusta. You see, I love the rabbis. They're sincere. Son sinceros los rabinos And it said, and you will be lost among the y nations. serán perdidos entre las naciones. Rabbi Papa object to this. El rabino Papa dice, yo no Not estoy de acuerdo Papa. con esto. Rabbi Papa is not the Pope. No es el Papa católico, No, it's not the Catholic. no es el católico. Perhaps A lo mejor it's mean that the Jewish people will be like a lost item that is sought by its owner. A lo mejor es como una cosa perdida por el dueño. There is an expression said, anything that is lost Una expresión que dice que todo lo que es perdido will be found. será encontrado. So Rabbi Papa said, no, and you see the word lost, Y el rabino Papa dice, no, lo que está perdido, it means it's going to be found. So quiere decir que va a ser encontrado. thanks God Gracias a Dios, that nothing is lost to God. que nada se le pierde a Dios. Actually, go back to Rashi for a second, 1 second. Go back to Rashi. Rashi said they will be lost to us Rashi among each other. Que van a estar perdidos entre nosotros mismos. There is a difference between being lost to God and being lost to one another. Y hay una diferencia ser perdido a Dios y estar perdidos unos a los otros. God knows very well who is the Sephardim and who is the Anusim. Dios sabe quién es Pardín y el Anusim. We don't know, Nosotros no sabemos, but God does. pero Dios sí sabe. But Rabbi Papa said, whoa, not so fast. Don't get scared. Go back to Rabbi Pero Papa. Rabba Papa dice, no, tan rápido, no se asusten. So listen to that. Where was I? It says, let's read again. Rabbi Papa objected to this. Said, perhaps it means that the Jewish people will be like a lost item that is sold by its owner. A lo mejor es el objetivo del rabino Papa que algunos serán perdidos, como los perdidos
buscados por el dueño, And God will restore them who are lost in exile. That's this view. y Dios los encontrará en el exilio. Like it says, Como dice, I have gone astray like a lost lamb. me fui extraviado como una oveja. Seek your servant. Seek your servant. Busca a tu servidor. Rather, Rav was afraid from what is written in the latter portion of that verse. El rabino estaba preocupado por lo que estaba escrito en la primera parte de la versión. So he was now saying, oh, yeah, but look what it says next, right? Mira lo que dice ahora. And the land of your enemies, that's what the rest of the verse in Leviticus. And the land of your enemies will consume you. Y la tierra de tus enemigos te va a consumir. Now here you go, another rabbi. Mar Zutra, it's another rabbi. Otro rabino Mar Zutra object to this. Se opuso a esto. He said, nah, Dijo, no, it doesn't speak about, they're surely going to return. no, ellos seguramente van a retornar. Perhaps it's talking about consumption of cucumbers. A lo mejor está hablando de los and gourds. You understand? It's a joke. It's a joke. Es un chiste. In essence, what he's saying, no, it cannot be. What Mar Zutra says, it says it cannot be they not return. They have to Él return. dice, no puede ser que no van a retornar. Tienen que retornar. They have to return. Tienen que retornar. Let me tell you my opinion, Déjame darle mi opinión, and supported with other prophecies about the Anusim. apoyado con otras escrituras del Anusim. How are we doing with the time? We're not going to get through this teaching today. No We have vamos to a finish at terminar. 5:30? Okay. Wait for the book. Esperen el libro. Is this interesting to you? ¿Eso es interesante? Okay. We'll go as much as we can. Vamos a ir a lo más que podamos. But I apologize in advance. I wanted to do questions and answer. Quería hacer preguntas y So please tell me 5:30. a las 5:30 me dejas saber. And we'll take 15 minutes of questions. Y cogeremos 15 minutos de preguntas. The Sephardim and the Anusim have to return. El Sephardim y el Anusim tienen que retornar, But here's the thing, I want you to get it. pero esta es la cosa que quiero que entiendan. They're lost, being lost today Estar perdido hoy, does not mean that they are lost to Hashem, as I said que no already. están perdidos Hashem. But God looking for, he said this criterion, think about what we teach from Jeremiah 50, verse 5. God is looking to see who's going to meet this criterion to surface him up from the nations. En Isaías, Jeremiah 55, saying, I am looking to see who's going to surface up as truly en Jeremías the son. 50 dice, ¿quién va a surgir hacia la superficie? I don't care what your DNA said. No me importa qué dice el ADN. Anusim are not Jewish. Anusim no son judíos, However, pero they are going to be part of the house of Israel, van a ser parte de la casa de Israel and they will be fully restored their Jewishness with y Mashiach. serán restaurados a todo lo judío. That's the future, Ese es el futuro, but it's not the present. pero no es el presente. Now look what it says in Isaiah 27. Mira lo que dice en Isaías 27. How am I confident that they will return? ¿Cómo tengo la confianza que van a retornar? Isaiah said, Isaías dice, and it shall come to pass y va a venir a pasar in that day. en ese día. When you see in the text in that day, Cuando ven en el texto que dice ese día, it's meant during the time of coming of Mashiach. eso significa en el tiempo de la venida del Mesías, That will be a great shofar. que va a haber un gran shofar And they will come, and they will come y vendrán, that were lost. Here we go. pero se perderán. And what the word lost? Y la palabra perdidos, Go back. Go back a slide. Go back. Go back. Go back. Here we go. What's the Hebrew word lost? What is the Hebrew word lost? Yeah, Aaron. ¿cuál es la palabra perdido? Avatem. Abaten, It's come from the Hebrew word avad, lavod, lost. abod. Now go back to Isaiah 27:13. Isaías 27. What is the word that it's using here? Who is the one who is coming? ¿Y quién es el que viene? It's the same Hebrew word. Es la misma palabra judía.
This idea that you take in two verses that use the same two words to talk about the same thing is the principle of Jewish hermeneutics that called Gizra Shava. Gisra Shabbat tiene que ver con dos versos que tienen que ver con la misma porción, misma palabra. The same one Isaiah is speaking about is the same one Moses is speaking Lo about. mismo que Isaías estaba hablando es lo mismo que Moisés estaba hablando. And they were despaired in Egypt, in Assyria, Y estaban en Egipto y en Siria and they shall worship the Lord y adorarán al Señor in Jerusalem. en Jerusalén. One way or another, En una forma u otra, our people are going to be returning. nuestra gente serán retornadas. And where are they returning to? ¿Y a dónde van a regresar? To A Jerusalem. Jerusalén. I want to tell you 100%, 100%. the Sephardim and the Anusim are to return. El Jardín y el Anusim van a retornar. If they're not returning, Yeshua not coming back. Y si no retornan, Yeshua no regresa. And a matter of fact, the rabbis did not stop in this beautiful verse, Y los rabinos no pararon en este verso, speaking about the Anusim. hablando del Anusim, They continue to explain that they must return. empezaron a explicar que tienen que regresar. And they use Isaiah 49 Usan Isaías 49 with a real mandate for you today. You want to know what your mandate? ¿Quieren saber el mandato? Listen to this. This is amazing. It says in Isaiah 49 next, Isaías 49 dice, can a woman forget her baby? ¿puede una mujer olvidarse de su niño? I get chills just thinking about those words by the Me da prophet. escalofrío pensando en esto. Or disown the child of her own womb? O de menospreciar al hijo de su propio vientre. She will forget. Ella olvidará. The Anusim forget. El Anusim se olvidará. Because they are Gentile Christians Porque son today. gentiles cristianos hoy. But God says, Pero Dios dice, I never yo nunca, Ever. nunca could forget you. me olvidaré de ti. What a promise by the mighty one of Israel. Promesa del grande de Israel. He never will forget the Anusim. Él nunca se va a olvidar del Anusim. See, I have engraved you. I put your name, I engrave you Grabé tu nombre on the palm of my hand. en la palma de mi mano. Your walls are ever before me. Tus paredes están al frente de mí. If you know that you are part of the Sephardic and the Anusim, you need to know something. God will not leave you like He have not left this community in Amsterdam. He will restore you. Y si eres el Anusim y el Sephardim, tienes que pensar que Dios no te va a abandonar como no abandonó a los en el otro lugar. But He will restore you if you do the right thing to be restored. Pero Él te va a restaurar si haces lo correcto para ser restaurado. And here is the next verse. Y este es el próximo verso. Here is what the prophet Isaiah Y esto es lo que dice el profeta Isaías, prophesies. profetizando. Maharu banecha me'aseh. Swiftly, Rápidamente, your children are coming. tus hijos están regresando. Those who are ravaged and ruined, you shall leave you. Aquellos que han sido dañados serán llevados a ti. In essence, Se te van a ir de a ti. he says to the children, Le dice a los niños, hurry up, avancen, hurry up, avancen, come back. regresen. We are starting tonight the month of Elul. What is the month of Elul Estamos called? empezando el mes de Elul. Elul called Teshuvah, the month of returning. Es el mes de Teshuvah, el mes de retornar. He says, I'll never forget you. Nunca me olvidaré de ti. I always will let you back in. Siempre te voy a permitir que But you need regreses. to come back. Pero tienes que regresar. You need to renounce the curses. Tienes que renunciar las maldiciones. The cowardly action of leaving Judaism El acto de no vivir el judaísmo and come back. y regresar. It's the story of the prodigal son. En la historia del hijo pródigo. What do you think the prodigal son is? ¿Quién creen que es el hijo pródigo? The prodigal son El hijo pródigo is a wicked son. es el hijo malvado.
You know why he's wicked? ¿Sabe por qué es malvado? Because he left. Porque se fue. But the prodigal son is, I would like to give you a different way to look at the parable of the prodigal son. Me gustaría que vieran esto en una forma diferente del hijo pródigo. The prodigal son, El hijo pródigo, speak about, in Passover, we talk about 4 different sons, en la Pascua hablamos de 4 diferentes hijos. right? The wise, the wicked, El the innocent, and the one that doesn't know how to ask. el sabio, el inocente, el que no sabe hablar. And we drink 4 cups of wine. Tomamos 4 copas de vino. Who is the 5th son? ¿Quién es el quinto? Chamesh. Hamesh. Chamesh is 5. Hamesh es 5. Flip the letter Chamesh. Invierte las letras Hamesh. Mashiach. Mashiach. Who is the Mashiach? ¿Quién es el Mashiach? Who is the son who will bring the Mashiach? ¿Quién es el hijo que va a traer el Mashiach? The wicked son. El hijo malvado. That must join his brother Que tiene que unirse al hermano in order for the family to be complete para que la familia sea completa. and celebrate the Seder together and bring Mashiach. Y celebrarle la Pascua y traerle el Mesías. And who is the 5th son? It is the Anusim. It is the Sephardic. Él es el Anusim, él es el Fardim. Do you understand? ¿Entienden? He says to them, hurry up. Avancen, le The dice. house is always ready. La casa siempre está The lista. casa is open. Mi casa está abierta. But why are you not coming back? ¿Por qué no estás regresando? The fact that so many species people are waking up now, Y la mucha gente que se están levantando ahora, it means that they are ready to come back to the quiere house of decir que están Israel. listos para regresar a la casa de Israel. As a matter of fact, the rabbis explained this the following. Los rabinos explican lo siguiente. Go to the next slide. El próximo. It says, and I'm going to prophesy, paraphrase it for Y voy you. a hablar Paraphrase it to demasiado. you. It is saying Y va a decir that the key word of this entire que verse la palabra clave de este versículo, is this word, hurry up, swiftly your children are que coming. avance, que los hijos vienen. It says this, as they coming back swiftly, Cuando vienen para atrás rápidamente, as they coming back fast, rápido, it's count them as married. It's counting them as married. los contea como casados. Not the fact that they're returning. Mérito. Los cuenta como mérito. That's not where the merit come. Not the fact that they're returning. No es, el mérito no viene es que regresan. The merit comes from their speed. El mérito viene de su velocidad. Rav Shaul cried out and he said, I have run the race. Raúl Shaul dice, yo corrí la carrera. We don't need a bunch of Spanish people dragging their feet. No necesitamos un montón de gente hispana arrastrando los pies. If you're a Spanish person that claim to be son of daughter Anusim, you better be running right now to reclaim what's been lost for 500 years. Si ustedes son anusim, hispanos anusim y tienen que reclamar y correr, no caminar, correr y reclamar. And look what it says, the third line. Y mira lo que dice en la tercera línea. According to the speediness of what they're doing, Y de acuerdo con su rapidez, they're cast out from them son sacados de allí the Sitra Achera. You know what the Sitra Achera is? Satan. el Satán. You know who did that to the Anusim? ¿Saben lo que hizo eso a los anusim? Satan himself. Satán el mismo. And through coming back and cleaving to the covenant, Y retornando y aguantándose del pacto, and cleaving to the covenant fast, y al pacto rápidamente, remember what it says in Jeremiah 50 verse 5? lo que dice en Jeremías 50 verso 5, Hold on to the covenant. aguántense del pacto. Through doing it in speed, in purpose. Que con rapidez y con propósito, Through this, the salvation will come to them. a través la salvación va a venir a And ellos. the spark of holiness will come from the depth of what is lost. Y la chispa de santidad vendrá a lo que se ha perdido. And what's called the klipa, it's becoming very difficult for me to explain it, you know. Y lo que se llama la clipa es como una Klipa, nuez. klipa is like a fruit, right? Es como una fruta, es como una nuez. Let's think about a nut. Let's think about a nut. Vamos a Right? pensar en una nuez, Pecan. un picán. You don't eat the shell. No se coma la cáscara, You eat the fruit. se come la fruta.
when a fruit grows, Cuando crece la fruta, it's not growing from the outside in. no crece de adentro hacia afuera, It's growing from the inside out. está creciendo de adentro hacia afuera. And here is what our sages is saying. Y lo que dicen los sabios, Is through the a través de, let me think about how to explain. Through the speediness of doing the mitzvah and reclaiming the ancestry, y viene a través de haciendo las misbat rápidamente. the fruit is growing like from the inside out, Está la fruta creciendo de adentro afuera and the shell is about to be broken. y la cáscara se va a romper. And when the shell is Y broken, cuando se rompe la cáscara, right, the fruit is ready to be consumed, right? la fruta está lista para comerse. That's called the Geulah. That's Eso called the se llama redemption. el Geulah. In essence, if we do those things, Si en esencia, si hacemos estas cosas, it's not just affecting you, it's going to affect all of Israel redemption. no solamente te está afectando a ti, pero va a afectar a todo a Israel. Are you hearing what I'm telling Están you? escuchando lo que estoy diciendo. This is significant. Esto es significante. How do we know that this verse ¿Cómo sabemos que este verso from Leviticus 26 de Levíticos 26 speak actually about the Anusim? habla del Anusim? Let me show you. Déjame enseñarle. One of the most amazing books that preserved in Hebrew Uno de los libros asombrosos en el hebreo was written by a friend of a rabbi. I'll tell you about him for a second. fue a través de un amigo de un rabino, His name is Chasdai ben Avraham Bisnai ben Abraham. Keraskas. Rascas. Keraskas. ¿Qué rascas? Anybody ever heard this? ¿Han escuchado eso? Name Keraskas. ¿Qué rascas? Yes? Very difficult name. ¿Qué rascas? He was a great rabbi, Era un rabino grande, also nicknamed by the name de Rachak. que That is también se conocía como el nombre Rajak, in Barcelona, en Barcelona, year 1340. 1340. He was the leader of the community in a city called Zaragoza later on. Era el líder en una comunidad Zaragoza And he used to do those debates, Y hacía esos Jewish debates. Christian debates. con los cristianos y los judíos. And he was he wrote a book against the Catholic Church to refute all their arguments. Y escribió un libro refutando las cosas de la Iglesia Católica. And here is something he writes. Y algo que escribe, This is actually translate from Portuguese esto es traducido del portugués to Hebrew. a hebreo. Listen to how he described those terrible days Escucha cómo describe esos días in the malvados context of the verse that we're about to en read. el contexto. In the year 1390, En el año 1390, in the days of the King Henry III, en el día del rey Henry el III, many stood up muchos se levantaron to destroy, to completely annihilate Judaism. para destruir y completamente destrozar al judaísmo. The calamity La calamidad and the wound, y la herida, I'm quoting from him, estoy hablando de lo que él dice, was nothing no fue nada, like any trouble con ningún problema, since Israel has been in exile. desde que Israel estaba en el exilio. From this tribulation De esta tribulación and the calamities, y las calamidades. great many people of our people left Sfarad. Gran número de gente fueron dejados Sefarad, But even more pero más aún left the Moshe Rabbeinu, left Judaism. dejaron el judaísmo. A great crowd of our people Una gran grupo de gente were lost in the city of Sevilla. fueron perdidos en la ciudad de Sevilla. Many of them Muchos de ellos let their honor drag to the ground. permitieron que lo arrastraran por la tierra. The crowd in Cordova El crowd en Córdoba and Isina, y Encina Encina and Andalusia y Andalucía and many other great cities, y otras ciudades grandes, not even one escaped alive. ni una escaparon vivos.
There was terrible decrees in Spain and Portugal Hubieron decretos terribles en Portugal because the nations among the people porque las naciones entre la gente raised against us se levantaron en contra de nosotros to kill us, para matarnos, to mock us as Jews para burlarse de los judíos if we have not left Judaism. si no hemos abandonado el judaísmo. Many of us decided Muchos de nosotros decidimos to die for Kiddush Hashem, para morir por Kedush Hashem. for sanctification. Basically, many of us decided to die and not to take Christianity. Muchos dijeron, me prefiero morir para no coger el cristianismo. And that's what happened in Mallorca, in Barcelona, En etc. Mallorca, Barcelona, todos estos sitios ocurrió. But in some of those places, many decided to take Christianity. Pero en muchos de estos sitios también decidieron coger el cristianismo. All of the Anusim, Todos los Anusim, those Anusim esos Anusim, tried to save their life trataron de salvar sus vidas and took upon themselves y cogieron encima de ellos another form of galut. otra forma de galut. And may God help them and have mercy upon Y them. Dios tenga misericordia y los ayude a He is ellos. sympathetic to them. Él tiene simpatía de ellos. As a matter of fact, Es más, vamos a decir, let's show them this is what it's looked like. y esto es lo que se ve. This is some of the writing. Estas son algunas de las escrituras. I can read it perfectly. It's Spanish Hebrew. I can Lo read puedo it and leer understand it. perfectamente, es español hebreo, ladino. It's not exactly Ladino. It's some form of Hebrew, Spanish Hebrew. It's not Ladino, actually. No, no es ladino. Eso es una forma de hebreo español. And it continued for this epistle he wrote. En las epístolas que le escribió And he sent this epistle y mandó las epístolas all over Europe to por all Jewish toda people. Europa. In the year 1391, En el año 1391 he wrote the following. escribió lo siguiente. And the Lord poured out Y el his fury Señor derramó after the exile of Jerusalem. después de los... I'm sorry, say that again. The Lord poured out his fury, his fire, after the exile of Jerusalem upon Sepharad. Dios derramó todo su enojo sobre todo Israel y Sefarad. Basically, equivalent to the event in 1391 Equivalente al hecho en 1391 to the destruction of the temple. de la destrucción del templo. Can you imagine? ¿Se puede imaginar eso? And the fire came out of Sevilla Y el fuego salió de Sibilia and consumed the house of Israel. y consumió la casa de Israel. The Christian Los cristianos hit us nos dio terribly terriblemente in pogroming. en los pogromes. Later on, know the name, Y después the decree of Kufnan Aleph. That's what the year 1391 knows. hicieron otra declaración. And he sent this letter. Y mandó esta carta, Interestingly enough, he sent this to the church in France, mandó esta carta a la iglesia en Francia, asking to the French to help. pidiendo a los franceses que ayudaran. He sent the letter to the Pope in France Mandó la carta al Papa en Francia, and asking to help. What do you think the Pope did? pidiendo que ayudara. ¿Y qué piensan que hizo el Papa? Papa didn't help us. Papa no nos ayudó. He continued. He said, in this day, Y dice, en este día, the bow and arrow of Satan el arco y la flecha de Satán has been aiming at us. ha estado apuntando hacia nosotros. In this one day, En este día, 7,000 homes. In one day, 7,000 hogares 7,000 homes have been burned down fueron quemadas in one day. en un día And they killed many. y mataron a muchos. And he continued to describe the deaths, and it's quite graphic. Y continúa a describir todo esto, es muy gráfico. And in the end of the letter, Y al final de la carta is actually quote from the book of Lamentation. empieza a hablar del libro de las Lamentaciones. Remember that the book of Lamentation read during the destruction of the temple. Y acuérdense que el In libro 9 to 5. de Lamentaciones fue escrito durante la destrucción del templo. No, they kept it. They read it. Lo leyeron.
So what they decided to do is document it. Lo que hicieron fue documentarlo. And what you see here is this documentation. Y lo que ven aquí es esa documentación. Do you know that the full text has been preserved? Saben que el texto completo fue preservado. I have the full manuscript. Tengo el manuscrito completo. In a book that called En un libro que se llama Sefer Shevet Yehuda, Sefer Yefer Judah, the book of the tribe of Judah, el libro de la tribu de Judá, written by Rabbi Shlomo ben Varega, sorry, escrito por el rabino Shlomo ben Varega, Shlomo ben Garega, who was the closest friend of the rabbi. que fue el amigo más cercano del rabino. He speak about every calamity that happened in every Spanish and Portuguese city. Habló de cada calamidad que pasó en cada lugar en España y Portugal. A matter of fact, the doctor Y el doctor wrote this book, Shevet Yehuda. He did not write the book in Spain. escribió este libro y no lo trajo a España. He had to run away. Tuvo que salir corriendo. He ran away Salió corriendo to Turkey. a Turquía. And about 20 years after that, he got all the accounts, first-hand accounts, Y después, 20 años después, cogió todas las cuentas and they put it into one book. y lo pusieron en un libro. And that's what you're actually looking at, Y this eso one es lo que book. estamos mirando ahora. Okay? What is the word in Spanish? Probably I'd say not right. Virega. What is this virega in? How do you say Shevet tribe? Tribe? La tribu. No, there is another word. Tribus, tribe, What is in Spanish virega? Anybody? Maybe Verega. I might be Verega. Yeah. Llega. What does that mean? Varega? I've never heard of it. Look it up. I've never heard of it. It's equivalent to Hebrew, the word tribe. Okay. Okay? Equivalente a la tribu, a la palabra tribu. It's a very disturbing book. Es un libro, ¿cómo? Pueblo. Villa. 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 What is Villa? Like village. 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 Villa. Villa. I said it wrong. You see? In Hebrew you say virega. In Spanish Villa. Here you go. Thank you. Es una villa. Ok, muy bien, gracias. It's the name of the book. Es el nombre del libro. Villa Yehudi. Villa Judí. Exactly. Where he's telling the stories. Donde está diciendo las historias. And in this, there's a passage there. Y hay un pasaje. I want ahí. to show it to you. It's very interesting. I pulled it up for you. Go to the next slide. He actually quoting. Está diciendo verbalmente. He is quoting this verse. This is amazing. Está diciendo este verso. The last line here, I want you to pay attention. Esta última línea aquí. He says, they will be lost in the nations. Ellos serán perdidos en las naciones. And the land of your enemy will consume you. Y la tierra de tu enemigo te va a consumir. He quoted this verse. Él ¿cómo? He quoted this verse. Sí, lo repitió. That's incredible. And he said that this is speaking about the Y Anusim. está hablando del Anusim. He said that the prophecy of the Anusim is Leviticus. This is Judaism, Dice que friend. el profeta es algo profeta de Levíticos. This is absolutely incredible. Es increíble. So those prophecies, how are we doing with the time? 15 minutes? Okay, very good. Those prophecies are found straight in the Torah, Esas profecías se encuentran en la Torá, but as you're going to see, pero cuando van a ver, they are going to return. We saw it in Isaiah pero 27. van a ver que retornan Isaías, Let's look at Isaiah 66, the end of Isaiah. Isaías Next 66, slide. And it says, y dice, for I know porque yo sé that their works que sus obras and their thoughts, y sus pensamientos, the time come. el tiempo viene. Every time the time is come, Cada vez que el tiempo viene, is the last days. son los últimos días. I will gather all the nations and tongues, Voy a recoger a todas las naciones and they will come,
y van a venir and they will see my glory. y verán mi gloria. So it's talking here, Isaiah is speaking about the ingathering. Isaías está hablando de los que se van a Now, unir it seems like Isaiah is speaking about the ingathering of the nations. y parece que Isaías está hablando de la unión de las naciones And to a degree it's true, y en un grado sí es verdad, but as you're going to see, it's not speaking only about the gathering of the pero no es nations. solamente hablando de ellos, está hablando de los Anusim. And I will work a sign among them. Y haré una señal entre ellos, And I will send to them the escape of them unto the nation, Tarshish, Pul, Lud, to Y los- draw and bow to Baal, Yavan is Greece, to the island far off, where they have not heard my name, neither they seen my glory. They will declare my glory among the nations. y los esparciré a Tarshish, Pol, Lud, y los llevaré a Bao, Tubal, a Yeah. todas las naciones. And he's gathering Y them, los voy a recoger, and they, y ellos this is important, they will declare the glory to the nations. van a declarar la gloria a las naciones. It cannot be that the nation returning to declare the glory to the nations. No puede ser que las naciones declaren la gloria a las naciones. It's a group from within the Es un nations grupo dentro de las naciones who is returning que está retornando to declare the glory. a declarar la gloria. Who is this group? ¿Y quién es este grupo? Let's see. And they shall bring Y traerán all the brethren of all the nations todas las ofrendas de las naciones for an offering unto the Lord. para una ofrenda al Señor. And it says here, this is important. Where are they going to? ¿Y a dónde van? It says they're going to my holy mountain, Jerusalem. ¿Y a dónde van? Y van a mi montaña santa Jerusalén. They are not going to heaven, they're going to No Jerusalem. van al cielo, van a Jerusalén. And here is the difficult verse. Y este es el versículo difícil. And of them Y de ellos, I will take to become Kohanim y los cogeré a ser Coanim and Leviim, y Leviín, says the Lord. dice el Señor. Excuse me, how can it be? Con permiso, pero ¿cómo puede ser? How can somebody be a Kohen ¿Cómo uno puede ser un Cohen or Levi o un Leví if they're not born to be a Kohen and Levi? si no son nacidos para ser Cohen o Leví? Who is talking about? ¿De quién está hablando? It's something supernatural. Es algo supernatural. In Israel, if your last name is not Levi, if you're not from the tribe of Levi, like my mother name was Levin before she was married, Levin, how can it be? Si su nombre no proviene no nombre Leví, de su madre no viene el nombre Leví, And ¿cómo how va a can ser? it take Gentiles to become high priests? ¿Y cómo vamos a coger gentiles para ser sacerdotes? Is Isaiah Es Isaías part of replacement theology? parte de la teología de reemplazo. No, it's impossible. No. Let's look at what our rabbi said about it. Vamos a mirar lo que dicen los rabinos. Next slide. Who is he talking about? ¿De quién habla? The first one is the Malbim. El primero es Malbim. The Malbim says, Él dice, those are people who are idol worshippers, son gente que adoran ídolos, but their ancestry has been lost. pero sus ancestros se han perdido. And it says, Y dice, Shezeh Ayab, they were lost, estaban perdidos, but the reason they lost that, pero la razón por la cual perdieron esto, it was lost by force. porque fue a la fuerza. What is the word force? ¿Qué es la palabra fuerza? Anusim! Anusim. Those who were forcefully lost their inheritance Aquellos que forzadamente perdieron su herencia, will receive it. lo van a Their recibir. inheritance will be received. Su herencia la van a recibir. Who do you think those people who were in Spain and Portugal? ¿Y quieren esa gente en España y Portugal? 99% of them were from the tribe of Levi. I can promise you that. 99% eran de la tribu de Leví. Leviim, they were Leviim. Eran Leviim. And the rabbi saying they will be returning as Y los Leviim. rabinos decían van a retornar como Leviim. What about Mitzvot David? Y el Misbot David It says, dice,
It speaks about the families, y habla de las familias that their memory has been forgotten, que su memoria se han olvidado, but they are going to be part of Israel in the que future. van a ser parte de Israel al final. Look at Rashi. Mira lo que dice Rashi. Rashi wrote it before there was an Inquisition. Lo escribió antes de la Inquisición. There are idol worshippers, Los que adoraban a los ídolos, but they are part of Anusim. pero eran parte de los Anusim. There are some from among them that are going to be high priests. Hay algunos de ellos que van a ser sacerdotes, This is almost hard to believe. y es difícil de creer. But God will return Pero Dios va a retornar. all the scattered among our people. Todos los que han sido esparcidos entre nuestras And if gentes. the verse is true, Y si el verso es correcto, they're going to come up to Jerusalem van a venir a Jerusalén and they will be recognized. y serán reconocidos. One of the most important rabbis that lived during the time of the Inquisition. Uno de los rabinos más importantes durante la época de la Inquisición. By the way, I forgot to tell you about the rabbi we talked about before. Se me olvidó Rabbi decir. Chassidus. He actually saw his son, his only son, burned down before his face. I forgot to mention that. Dice que el otro rabino vio a su hijo que fue quemado ante sus ojos. But Ibn Ezra also, he was like Jeremiah. He was lamenting during the Inquisition. He lived in the Inquisition. Pero él estaba lamentando como Jeremías porque vivió en la Inquisición. And he clearly said who it is. Y claramente dijo, He says, dice, then the nation, the Goim, entonces la nación, el Goín, will know the great miracle God has done. el gran milagro que Dios ha hecho. They will bring the brothers, Ellos traerán a los hermanos and they are the children of y Israel los hijos de Israel who left behind with the nations. que fueron dejados atrás con las naciones. They will come in great honor. Vendrán con gran honor, They appear with dancing and singing, aparecerán con danzas y cánticos, pray on the holy mountain in joy, songs, drum, violins. orarán en la montaña con júbilo y canciones. They're Goim. Son Goín, They're not Jewish, no son judíos, but pero they're Goim, he said, son Goín, dice, they will truly become Kohanim. que en realidad van a ser Kohanim, It's because they became Goim by force. porque fueron Goín por fuerza. What is the word force? ¿Qué es la palabra fuerza? Anusim. Ibn Ezra said, Ebenezer dijo, it is not their fault. no es su culpa, God will restore them. Dios los va a restaurar, But they need to be ready to be restored. pero tienen que estar listos para ser restaurados. Yeah. The question is, you ready to be restored? La pregunta es, ¿estás listo para ser restaurado? Listen, I'm out of time. Estoy fuera de tiempo. I have at least 3 more hours. Tengo por lo menos 3 horas más. We were just starting to look through the prophecies. Estamos empezando a ver las profecías, But I hope we learned something very important today. pero quiero y espero que hayan aprendido algo muy importante hoy. I would like to leave some time for questions and answers now. Quiero dejar un tiempo para preguntas.